naw san lam ya, dai gaw hpa majaw n mai tsun ai ngu ai, n mai ka ya ngu ai. Ndai Greek hta autonomy ya, ndai hpe gaw, Greek hta autonomy ngu hpe gara kaw na mu lu ta nga jang, ya, anhte rawt malan hpung ni, ya ga shadawn shanglawt ni, wa ni, anhte Myen mung kaw nga ai rawt malan hpung ni mahkra hpe, ndai English hku ka ai media ni malawng maga re, ndai academic paper ni mung lawm ai, journal ni, peer review ni yawng dai kaw grai lawm ai. Ndai hpe yu ai shaloi gaw, gara hku na anhte hpe ka i nga jang she, ga shadawn KIA, dai kaw comma galaw na she, who has been fighting for greater autonomy, nga dai hku ka, Wa hte mung maren, UWSA, comma, who has been fighting for greater autonomy, KNU hpe ka yang mung, dai hku sha ka. Ndai gaw mang hkang hkang ai, grai mang hkang hkang ai. Hpa majaw mang hkang hkang ai i ngu ai shaloi gaw, anhte, ndai ni gaw, ndai rawt malan hpung ni gaw, grai, ndai lawba kaba ai ni, grai nan baw ja ai ni, grai nan ndai lawhpa ai ni, grai marin marit ai ni ngu ai lachyum pru mat ai. Hpa majaw rai ta nga jang, ya anhte English ndai wo hara kaw yu dai shaloi gaw, Greek, greater, greatest ngu na dai hku sa rai nga. Rai gaw, anhte hpe e, fighting for greater autonomy ngu na tsun dai ya gaw, hpa baw lachyum rai ta nga jang, ndai ni gaw, Myen asuya gaw, bum nga masha ni hpe, rawt malan hpung ni hpe, Greek autonomy jaw da ngut sai. Rai timung, ndai bum nga masha ni, ndai rawt malan hpung ni gaw, dai Greek autonomy hpe e, myit n kun di na, myit n dik di na, Greek hta i grau kaba ai autonomy lu na matu gasat nga ai ni re ngu na, dai hku lachyum pru mat ai. Dai hku lachyum pru re majaw, ndai zawn re hpe anhte media hku na mung anhte gaw grai gasat ra, grai gasat ra, shi laika ka hku na mung grai gasat ra, ndai baw gaw marai langai lahkawng hkrai galaw baw ma n re. Rai gaw, anhte na, anhte myu wunpawng sha ni hpe yu dat yu shaloi gaw, ndai English news agency hkan e news journalist ni marai gade nga ai, ngai hkawng ram hti dang ram sha re, local media hkan e mung anhte gaw grai naw shau ai, academic maga de nga yang grau yawm, dai zawn re re, dai majaw, anhte ndai zawn re hpaji masa a majaw mung, ndai zawn re byin taw nga ai, rai timung, anhte ahkaw ahkang lu ai shaloi gaw, tsun jahpra dan na lu ai shaloi gaw, anhte ndai zawn re hpe gaw, jawm sharai hkat ra ai, ngu na tsun dan mayu. Ga shadawn ya ngai, ya hte, ndai BBC dadin htana kaw na, shanglawt ni na lam hpe, ndai ni gaw greater autonomy galaw re nga na dai hku shi laika kaw kalang mi shanhte dai hku ka. Ka wa shaloi gaw ngai shanhte hpe complain det ai, nanhte ndai hku byin taw nga ai, ndai gaw n jaw ai, ngu na galaw shaloi gaw, dai kaw na editorial appoint ngai hpe bai laika bai ka wa. Ngu jang ya dai ngai ka da ai laika, Is Media Bias Against Ethnic Armed Organization in Myanmar ngu ai article hpe ngai langai mi ka na dai Oxford University na T cycle nga ai kaw shanhte dai kaw shapraw ya, dai media hpe shanhte hpe bai lakap di na, shanhte hpe bai sa ya di na galaw yang, shanhte atsawm sha shanhte bai, dai hpe bai chyeju dum ai lam shanhte laika bai ka wa ma ai. Tsun mayu gaw, ndai gaw anhte ang ai shaloi, anhte yawng e langai hkrai mai galaw baw n re, yawng ndai hpe e lu ai shaloi, dai grau na gaw anhte Myen mung gaw ya researcher ni grai myit shang, myit lawm ai ni sa wa, dadin ndai ni hpe anhte gaw tsun dan ra, nanhte jahta ai shaloi, ndai ni hpe ka ai shaloi, greater autonomy galaw nga ai ni re ngu na, n galaw ya na matu, ndai hpe anhte grai tsun dan ra ai, ngu na tsun dan mayu.